Crohem mi chopi den MS Balipathar Lamps Limited atum annual general meeting kangni Upper Rangsali ME School along contractor Timothy Singnar akam kisai oyabuthak ASA pen rongarat anin kang samsi kachipaklang Karbiang long life adaba birtang ton pen arju panikha Chiti ni phaing kora trogar ni ada por phai troxia por malom Manja police station ke parlo Dhansari constituency angkang rong klarbong andhoni rong phar arong amekar John Crohem megicho hokwai chiplang de Johan Krota sai ke doka jok hempen angtan barjuilo lapen asomar bange thomta school don et achor sima teron pita rong ke dam juya phisi meri hingpen ke short pen hem mi chodetlo hem me ke chote boktera atum thek dun longsi pamep dunji aphan bor ilo bonta me ke chobang a hearing tangrak ajok me pamep dun un edetsi a hemalong ke do asonamong anta me chopon etsi hokwai chiplang detlo Laso me ke cholong alang litum kachubirti tang lakni lapen peri kinang soda documents osomara tu makita pen ke chenglok ang tonsi me chopon lablo Laso me ke chopon ahut alang litum akhi adat lak ke bak akhi adat me chopon detlo Ili hem se tami la puson khotna pholo mani nilitum ki duk det atto hem sor se tami arni wang pen rap ka chong data ba La puson tang thasi nili se tami ili cholong pini men thu jan bang tilin ba long im ini pu ka churap dun dia phanili pini pen men thu ka chu yordi pula so men thu ka chu piking dam ke dam a phisi la puson hem khotuna ke pholo nili tum thang ta hemar long la lapson me pini ke thor lapson doig mani ave me ke ave inges takali me takali karen pen si lapson ta hai lapson karen pen nili ning kama tha dam teng pulate la karen jima pu la si hem long kalu son hormu ke do lo osomar tum ka charli kitab pen ke danglok class 10 ka porhia so ta do la si la hai ka du ka ve kitab anta ang ton anta ve pin lo Laso hem me ke cholong pen piri sangdo anta me chopi pon lablo non ta kaching thang aperian chotlo non ke choji aphan anta sangta avilo non ke sang ji aphan anta avi kisung thek tiklo Lasi Dhansari constituency MAC Tolotama Hasnu la pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangatum Nangra vek thapusi kisung ke phovek atum pen chuning ripon freeze almari palong peri pendang lok la hem kiba paphanta hem kachubunaji bu phanta poisa tame 2 lakh baht si kachubirti lo amala ta vedelo tangka kereng chupon delo la pen ke documents anta avi pin lo News report Karbiang Long Live MS Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society hin pen mithang sa hemalong kidam tang pen kiwang jiani ke claim kidam ji aphanpura kidam tang chitini phaing kora troxier ni ningka ni sekmati AGM amai padopon Lason si kidam tang chitini phaing kora troxier ni MS Balipathar Lamps Limited asa hemalong ningka ni sek amai mate annual general meeting amai ke padopon Saya Teng Pen Balipathar Lamps Chairman Kison Be Kechari Pona Mayalong Chunbang Chondro Rong Pharpen Aluhi Pachinia Por and Ponsi Mayalam The Jaipon Annual General Meeting Mate AGM Amayalong Aluhi Sarpo Man Pen Kilangchari Dunji Aphanpura Inspector Cooperative Firo Chingtila Pen Lamps Biodia Long Arpu Kedo Klembang Pu Klembang Fiatum Chetong Dun Apen no labang so Lamps along po alma ching paching thur ponji fan ni tum mathalo office ta yakong Papuson konsom masih labang solong council pen labang sol nang cerap nang cetodun puluh tang ke ladak penangan niltum patiklem kedam sami joy pon itu nasi council apa namanya tum mana tuning rilo nang cerawang ko pusi hindi si pon lo lapen kedam tang me pu nang rapon bombo sita ang susi nang rapon puluh tang ke niltum sami si tur pon our side of
Balipathar lem salong ningkan isiang bong kupipi asaya mo ke claim ke dampon ma lapen kupi asaya mo si ke claim pon nangji ke tolang ma lapen anparta tangka maha ko anda ma lapen ningkan esegalong ko anatangka doma bangso puthak chingwai pon MS Balipathar lems ke paring pon verji aphan anso se ke claim ke dampon thuji aphan pu hai hui mailong chingki je than bonsi annual general meeting mati AGM amai ingsam jin pen pechun pon nitum bangso lem phan keparing ponji aphan bangso aphan nangke nitum labangso anticipated budget labangso ke salam pundu masih labangso ahem tangkelang la rice mill bangso ahem hastamin nitum deng ponlo lapen la shopping complex la son hastamin nitum deng ponlo masih kanto ko beli tum ki deng pon nangke masih 10 crore bak la poson si nitum budget deng ponlo Balipathar pen present terang karbieng long lai School ahem laki isi kang thirjir ahem busi anu 3 sitame pangthek ponlo lapen pirthe ame kachechar idun laki lokechar li pen henlo lasi nona kai kicharli kachi hung lapen karbieng long autonomous council hin pen sitame kicharle hin chingthurwek nangchi pu akemang hut upper rangsali me school along sitame kapaching thurasai nanglelo Bonta inut contractor Timothy Singh Narlapen local MEC Richard Tokbiamat si Karbiang Autonomous Council Education in charge Kiki Bomahut contractor bangki thangnat kaphere kawi pinpen Rangsali school a hemalong ke claim kidam amo ke pasai oisi thek ponlong do nona poro hut lapuson asai ke claim pona bangki chithrak mimi thangjang lopusi arlong chuhu head branch a KSA amai phula pen rongara ratun pen akoi ipon la thenglong no lang bu sedame ladak ni tumhang nang pilo patak bangke nang pipe puni tum ku damde nang pilo dame ladak ali bangke alan nang bu be lo la pen ku bi ku boson ne motor ave pipe da ave ladak contractor lo Timothy Singh nar la se alang wan lo nang claim lo ke claim ko ke messenger bu alang chibulo dame no bangke akimi bang thenglong adalo ni tum bangke Ladak ani bang tani tum bang apa mekthang school lo mekthang rong lo kopi ko buson ma ni tum chelang nun bo teacher bang me ni tum la kai ta ni tum thek lo la se student bang wan si do ma komasi ke bang mi ma komasi ke chok che ma kopi si ke ma ni tum kai ke ta lang nun bo Labangso ME school along JJM scheme tandame ki juna lang aphan nanglelo laben school a hem ke pamara phanta RIDF scheme pen school repairing nanglelo Bonda JJM alangta logi charlio somaratum junlong lelang lapen RIDF scheme pen kikim school asarnung benta arwi janglote nangli etiti lasi contractor Timothy Singh narsitami nonamat sai nang chiklem thu the pute KSA lapen rongara thu taxi nang che songji busi ningje pon bang ke non ke bang langar ni prabjin pe jong nang pipe ako nang che ot nang che humri re pote ni tum ke bang yarni bang ni tum la rat hoi ben da me akar ju bang ni tum ba do kok ta ha la bang so sai ko ma se claim lonte contractor ma lo contractor ke Timothy Singh narlo lata te Timothy Singh nar ke non la bang so school ma hinia sai se lang claim lo heti tame hinia sai se tame ki claim ke da ming sam se pulo ke ming sam se ni thelong lo Bangso Pherangki amai hut rada phan la puson kaching thora sai nangki pithe ka puthak Pherangki amai long pen Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbia phan kachoro pajir pon Rimak akero bang lalo alang ni nang pipe bu phan ka alang ni nang pilo boy phe ta me ke claim contractor dom bang ladak na poila niom si nang claim rong News report Karbiang long lai Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long ponik ji ni ha maso itu ko adawai and get okay itu lang no aja adawai sorata lang lo pota isom ini la kasi thera ba ni salong thelong lo Amor Jiwan pula bangsa adawai sebelum kan lang tuan puluh adawai long anban lo lepen endung lo itu kan ang tek kalau lang ni kecil kecuron tak tu kalian kombom lo Clardak pen kachini jiapan Troxy Highway Hini Trop Pho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon
Chiti ni phaing kora trogar ni Dolamara police station ke parlo kai pholang so long news fast karbiang long ningkan pli ke pleng ningarong pen ke talon anerlo por phai krihinia por malom pen bangso mai long pankaj deka advertising manager mai charipon lapen jirsong ingti staff reporter pen ajok aluhi atama phan pachini si karbia poho pen dengpon Chief Editor Sopen Terang Penajok Mai ke phalam the ke jai ponahot News First Karbiang long ke damtang surihini ra Krisir Kep Aningkan amahang patheksi kaprek adimalong nangtalon bompen pinning ke Duarbaguri constituency along kachit hangplong kai pholangso alangsun alongsi ingdengki mahang ke thegani katalon pon anparda kachitong dun kaprek media house atuma phanseta nang kachitong duna pot kachuru pajir pon Mai do bom unahut ovekimi Dipu City Rep Christine Teron pen Jume Senalun Parjupon Lapen Klim Somaratum Kekan Peklang Pon Lam theke jaya por kipia hot Karbiang long life a pherangke lapen Duarbaguri Press Club Dun Maipu Arjison rong pharseta News Fast Karbiang long atum ke claim kedam ke misen ke thek dun long apot kachuro pajir pon lapen News Fast a pherangke atuma phan aning ke parung pon atheke recognition letter lapen Certificate of Appreciation abang Putin aphan kepajir ponapot ningkang sam chepaklang pon News Fast Karbiang long atum pen kai pholang so development committee atuma phan ningkang samang thek appreciation letter kipi pajir pon mai jude ra phi ka che tong don ara atum pen ki choki jon amai sitami mesen pen paman pon Dola marapen RG sonong par Karbiang long live Pinia daba berta ki lapuan si kang ton paniklo